Bulaga. Oh, naluto ano? Tingnan mo nga sabaw. Matabang yan, matabang. Matabang ang asin. Kain. Alimango. Asa, dami eh. Ang tataba. Oo, sarap nito. Laki na. Prado to. Parang na picnic. Patis. Tingnan natin tok-batok to. Bulaga. Oh, taba. Napakataba pala. Sarap. Tingnan mo naman oh. Naku po, buong buo. Buong buo ang kolesterol. Pero pwede na rin. Oh. Gutom na gutom na eh. Sarap. Buka lang, parang kailang. Taba. Tingnan mo taba. Naglalangis. Naglalangis ang kolesterol. Pati taba. Yeah. Ow! Yeah. Ow! Sumasabog. Rap. Lasa. Pumuputok. Dahil mataba. Kahit masarap. Kain. Dahil sa inyo video natin, share nyo na rin.